Arubus recientemente a confronta un problema serio ora cu hackersnan a logra penetra den nan sistema di computer, drenta den nan cuenta di banco y bay cu 500.000 florin. Actuando diligente a logra ubica e suma pero na Hong Kong. Awor ta asina leu cu ehecutivonan di Arubus ta den e proceso pa recobra e suma y trece bek Aruba. Den e caso specifico di Arubus no ta mesora bati alarma na Ministerio Publico. Ta asina cu e caso aki ta uno civil y e procedura ta un poco diferente. Mientras tanto polis ta den contacto directo cu Interpol. Keho a wòrdu entregá na kuerpo polisial, manera ku a detektá esaki for di momento ku el a tuma lugá, tau den kontakto ku Interpol pa loke ta trata aspekto internashonal, tau den kontakto ku e banko lokal akinan na Aruba, tau den kontakto ku e banko internashonal riba kual na momento ku a konstatá ku ta un hacking a tuma lugá den e kaso aki for di un IP na Canada, ku a wòrdu konstatá dor dje banko ku tambe mas henter straño. Sierto reakshonnan ta bini di parti di banko, for di IP for di Canada ku e hacking aki a tuma lugá, ku naturalmente a kondusí na un keho formal ku a wòrdu entregá, investigashon a tuma lugá i ku por último i danki Dios mirando e forma hopi diligente den kual a hasi e trabounan den esaki ku Arubus a wòrdu notifiká i nos tene por eskrito awor aki despues di bishita di direktor i representante legal na Hong Kong ku lo risibí e suma di plaka bèk despues ku esaki a wòrdu gefrozen na Hong Kong riba e petishon di e direktor akinanan i riba kual petishon a bini di Hong Kong ku mester ta personalmente presente pa por naturalmente retirá e plaka aki. E ta un golpi fuerte pa e compania cu no ta esun mas solido financieramente. E director mester tabata personalmente presente na China pa por recobra e suma horta. Esaki ta exigi tambe un keho oficial di e pais y notaria tur pa por saca e placa di Hong Kong y trece bek Aruba. Tur esakinan naturalmente ta por escrito, tur ta hinká den rapòrtnan. Loke sí, desde ku m'a wòrdu poni na altura di esaki na final di yüni, si mi no ta herá, meimei di yüni mas o ménos ku esaki a tuma lugá, ta ku nos a pidi investigashonnan tuma lugá, tantu eksterno komo interno. Tur dos a wòrdu hasí i kompanianan di IT'ersnan akinan na Aruba. Rapòrt tambe ariba esaki pa por purba midi unda e hacking a tuma lugá i manera ku a wòrdu bisá dor di Cuerponan hudicial ta un poco biaha dificil pa bo por detecta si e hacking a tuma lugar sea den banco of na e of e compania of e departamento den cual e placa worde gehack for di djere y esey ta razon pa cual Ministerio Publico no a worde envolvi fi cuminsamento. E ta bai riba e sistema ke men nos tin di bai hasi investigashon mas profundo pa wak si en bèrdat por ta tin algu. Ya, pasobra bo no mester deskartá nada. Sei ke men banko tambe lo tin ku wòrdu investigá? Korektamente. Esei ta lokual lokual señor minister a menshoná awor di di reshèrshe. Pakiko nos no a bai OM? Pasobra reshèrshe a bisa nos pa nan ta bai OM. Ora OM ta bai disidí kon e investigashon ta bai sigui verder, kon ta bai drenta Arubus, kon ta bai drenta banko, etsetera, etsetera. E asunto aki a hala masha hopi atencion mustrando con facil e por ta pa haci e tipo di transferencianan asina. Banko, e banko konserní, e banko di Volks, huntu ku nos a tuma kontakto ku diferente instansia abou, inkluyendo polis. For di polis nos haña notifikashon ku nos mester bai duna ankla, nan a vries e plaka, nan no kier a ni bisa nos kuantu, riba hopi insistensia na ultimo momento bisa nan nos no bai un suma ku ta bai kosta nos loke nos ta bai bebe, dus nos kier sa e suma. Nan a bin duna nos e. Simplemente ta ku nos mester a bai. Dus bo ankla prome ku 28 di sèptèmber, si no e plaka ei ta bai pa gobièrnu na Hong Kong. Dus e publikashon tur e dokumentonan ku a mester sei, tur loke nan a bisa nos pa hasi, dus nos mester a bai anan, saki den un abogado, mester a bai huramentá dilanti di un notaris, mester a bai hues dos biaha, dus e papelnan mester bai hues mainta, lo wòrdu tratá tardi. Dus awor ki e proseso ta siguiendo pa nos rekuperá e plaka. Nos ta bai rekuperá e plaka, pero ta bai dura un par di siman. E lokalidat eksakto di e IP adrès no ta konfirmá ainda. Te ainda no por wòrdu mustrá. Banko no por mustra nos ku notanan i di nos banda nos tin mesun sistema ku banko, mesun antivirus, mesun semantic, mes meskos ku banko. Esei wòrdu konfirmá dor di banko. Nos eksterno, dus e kompania eksterno ku a hasi e no ta mira niun penetration i anos den nos filtering nos no ta mira niun penetration. E banko, úniko informashon ku nos a risibí for di nan riba un karta ta ku nan a konfirmá ku esaki a wòrdu hasí for e IP adrès for di Canada. I normalmente un opdracht, un transfer por bin solamente, e envergadura ei por bin solamente for di mi IP adrès. Bo nos nos a tende di e situacionnan di hacking, unda cu un persona ta logra drenta den e sistema di e compania, despues usa e informacion di e compania y horta un suma grandi for di nan cuenta bancaria. Na Merca esaki sa pasa y por agrega cu un banco grandi manera Chase na Merca e siman aki ainda tambe a bira victima di hacking. Locual ta straño si ta cu ta for di juli Arubus a ricibi e golpi aki y ta te awo sali afor pa comparti e informacion aki. No a menshoná si tin otro kompanianan lokal ku tambe a bira víktima di hacking, pero sí a menshoná ku na Arubus ariba e mesun fecha ku e ladronisia aki a tuma lugar a hasi un di dos intento, pero henter e sistema di protekshon na Arubus a logra pone un paro na esaki inmediato.